Èjì mi wà fún gbogbo onífújì ló wà fún ìkọ́ni pátápátá. Mi bẹ́ẹ̀ nìkan jà, mi náà tà, gbogbo wọn ni èèyàn gidi lọ́dọ̀ tèmi. Tó pé ẹni tó bá ti ga, àbí tó ń gbàdúrà kó òun ga, àbí ó bá dẹni tó ga fámílì ẹ̀ kò ní gbàdúrà kẹ́nìkan wálẹ̀. So gbogbo onífújì pátápátá mo máa pín lórí péjì tèmi. Pátápátá kò sẹ́ni kan tí mo ń bájà àbí tí mo hate. But ó possible kí èèyàn like ẹnìkan jù àwọn kan lọ. Mo náà kọ́ dẹ́ pé they are top 3, mo náà kọ́ dé top 5, náà kọ́ pé top 2. So náà àwọn tèmi nìyẹn. So lẹ́nìí ẹ̀ka tó gbọ́ léwu ká tó enjoy ilé wò bí ṣe ń lọ. Ẹ ṣé, God bless you. I can enjoy màmá wa Queen Salawa Àbẹ̀ní. God bless everyone. Jẹ́ntúlẹ́dí ni mi èmi kì í ṣe fáìtà o, kẹ́nikẹ́ni má ti mi lọ síbi ìjà. Jẹ́ntúlẹ́dí ni mi èmi kì í ṣe fáìtà o, kẹ́nikẹ́ni má ti mi lọ síbi ìjà. Jẹ́ntúlẹ́dí ni mi èmi kì í ṣe fáìtà o, kẹ́nikẹ́ni má ti mi lọ síbi ìjà. Bàbá mo dúpẹ́ dúpẹ́, oore tó ṣe fún mi yóò pọ̀ púpọ̀, bàbá mo